Алагиры дондзӕуӕн хызтӕн нал бӕззы сӕ 90%. Уый тыххӕй Битарты Вячеславӕн фехъусын кодтой куыстадон балцы рӕстӕг. Районы сӕргълӕууӕг Бутаты Арсены ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕппынӕдзухдӕр ӕмпъузгӕ кӕнынц. Районмӕ суткӕмӕ цӕуы 507 000 кубометры дон. Уый цас ӕмбӕлы, уымӕй цыппар-фондз хатты фылдӕр у. Фӕлӕ цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, дон дзы фаг кӕй нӕй, уымӕй. Адӕм сӕ курдиӕттӕ рвитынц республикӕйы хицауадмӕ дӕр. Уавӕр хорзырдӕм аивӕн ис доны хызтӕ бындуронӕй баивыны фӕрцы. Уымӕн та хъӕуы рӕстӕг ӕмӕ фӕрӕзтӕ. Рагагъоммӕйы нымадмӕ гӕсгӕ дзы ног хӕтӕлтӕ сӕвӕрын хъӕуы Алагиры 13 уынджы. Уый та 18 километры у. Ахӕм куыстытӕ ма бакӕнинаг сты районы авд хъӕуы. Ӕмбырды ӕрныхас кодтой дондзӕуӕн схемӕ баивыныл дӕр. Документ базӕронд ис ӕмӕ дзы цы куыстытӕ кодтой, уыдон се ппӕт раст нысангонд не рцыдысты. Уыцы хъуыддаг сраст кӕндзысты специалисттӕ. Хъуамӕ дондзӕуӕн хызтӕ сбӕрӕг кӕной ӕмӕ дон хардзгонд цас цӕуы, уый ногӕй банымайой. Нӕ республикӕйы разамонӕг ма куыд загъта, афтӕмӕй цӕстдард хъуамӕ уа доны хӕрзхъӕддзинадмӕ дӕр.